Buenas tardes, queridos suscriptores. Hoy comenzamos con otro video de un Peugeot 2008 diesel. ¿Y qué vamos a hacer? Vamos a hacer un servicio. Le vamos a cambiar el filtro de aire que está aquí. Aquí abajo está el filtro de del diésel. Y si logran ver, aquí abajo, donde está mi dedo, está el filtro de aceite. Tenemos que quitar algo aquí. Y aquí abajo, si aprecian a saber, aquí está el filtro, aquí está el tapón de aceite. Ok, y vamos a comenzar con el video, un video educativo para que aprendan muchas cosas en casa. Así que quédense sintonía. Salimos abajo para quitar el aceite porque ya el auto está corrido caliente. Tenemos tapa. El auto está un poco caliente, o sea que hay que ponerse los guantes para no quemarse las manos. Es un recipiente. Abre poco a poco y que se venga. Ese sí que está de cambiar. Se lo mueve cortado. Y ahora vamos a proseguir arriba. Seguimos arriba, el aceite se vacía y seguimos arriba. Ok, proseguimos aquí, quitando la tapa. Tenemos el aire. De aire, baja la cámara. Aquí estaba el filtro de aire, pero aquí hay un truco. Hay una pestañita que hay que alzarla, se levanta, ahora sí, se saca, se guarda aquí. Ahora aquí se abre. Esta pieza con cuidado para que no se lleve. La media vuelta. Media vuelta. Se saca. Se pone aquí abajo. Y se apriesan aquí abajo. Está el filtro de aceite. Si no me equivoco, 27.
se hace. Vamos a buscar un recipiente grande para que no se derrame ningún aceite acá abajo. Bueno, he tomado otro ángulo para que se pueda ver bien. Y se abre aquí. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Bueno, aquí tenemos el filtro de aceite pequeño. Trae así. Aquí abajo. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame. Cash in the bag, baby I'm back. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, you better go live it up. Cash in the bag, stadium pack. Baby I'm bad. El filtro nuevo. La nueva. Pega. Escrito, se incrusta lo más fácil posible. Todo. Ahora tocamos aquí para entrarlo. Tiene una caída. Vamos a poner el filtro, lo vamos a poner individual, porque si está poniendo muy difícil de tirarlo, lo vamos a poner individual. Primero, tal. Life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium pack. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Hasta aquí, al paso, llega, llegó, listo, 25 minutos con que llegue. Se suelta aquí, no necesitamos más por ahora. Ahora, el filtro de aire. Slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to
Qué sucio está. Se ve ya estado de cambio. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. Hacemos el mismo proceso. Could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it till I'm taking off, and I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Con su conector. Ya está todo listo. Ahora qué hacemos, pone aquí, quiero pegar un poco. Este que es más fácil, conectar este. Tenemos esto primero, si lo ven, lo que tenemos que hacer aquí, se entra, agarrado, le ponemos de nuevo su levantador, abajo, cliquea, ya está listo. Ahora ponemos la última que pasa aquí, fácil, está ahí. Ahora proseguimos echando el aceite original de Total. No tenemos ni una gota afuera. Comenzamos con 4 litros. varilla. Empiezan a mirar hasta aquí. Un pisito. Ahora le encendemos para chequear que el aceite suba bien, se distribuya, y después si hay que ponerle más, se le entra más.
servicio está listo. Denle su like y suscríbanse.